Haino hailam sogo khajani takhute bukhuk songrono somong channel tinike tui phaijoko mosodeng chana hnai ta mosodeng chana phaiding kan video pa saknor nai tunike norok nugui manana ke norok jodi na channel katal ke bo subscribe khai redi ge nahadi angora nakha muya karani mosodeng chana hnaise muya ekdom kaham kaham nahadi kormol ungjak ekdom karan ke phranjak obono muyano bosor kwrwngui chaimano tamkhe jorao phranui narokna nango tangke muya karan bo mosodeng wngthang tarpore chatang rok kheno chakhai thogo muya sobodong chakhai rogo chakhangke kaita hingke obono tabuk muya karano kaham ke sunai phran puro rogo hadlui rok pano nangai mano hingke haipano sunani dorkar moje hadlui nangtho nangya to haipano sunani belai dorkar 2-3 bar khai sumani yagulo nahadi kufur kai wngkha kormo wngkha hingke jorao ang tui chomui rirwnai bono tui rwui chomui horsa chomui tonai norom rwnani bagui kwran bla bagui nahadi phungai kha hingke mohai wngkha kisa norom kha muya nahadi norom kha kiyogi haikya hingke bwtui bo kwchak wngui thangka hingke obono tabuk kaham ke suwui taiha rukphinai nahadi kaisa togo dakha ruknani bagui bono rugui taisa norom khe muphunai tabo haike emne khe muya kwran wngmani bagui se rago muya to rugui no phrano hingke haipano kwran khe rankhaba haino hai bono rukna nangphiro ta norom khaina bagui ke tabuk yang ruksini hingke moso soknai moso sokbai mani yagulo berma bo soknai berma bo sokkana hadi hoki kwrui tawa bono sogo hingke moso holbai mani yagulo hingke risum rwnai mosodengo muya o sob somoi no risum rwkha hingke gas rok wngya ta gas jara gas problem rok to risum jakai hamo aboni bagui risum no rwnai nahadi rugui bo tikhlaikya thanda ka yang risum bo tokbai kheba tabuk hingkhe muya no rubui aste aste ke toknai muya rugui tikhlaikya norom wngkha obo tam bagui kisa ke ri tongnai hingkhe kwbang ke kwsari thanai jaboni bagui kaham ke toknai obono tokhang hingkhe moso bisingo hamnai ta muya bisingo moso rok hamnai ta nahadi tokbai kha ekdom thoksuka mosodeng norok muya karani mosodeng chaya khongkhe chainai di belai no kothok chatang rok bo belai no thogo khakhaya norok buji mankana hinui norok bai taisa malai nai haino hai next video o hambai।